Babu 289, Riyadu Salihina, darsu 1. Ma yatuham, ko dambugal ngal no yewta en ɗin piiji tuumeteeɗi sikke, annahu wonde ɗum riya'un ko yiingo. Tawa non, wa laysa bi riya'in, tawa sifa ɗin piiji wonaa yiingo few. Honɗum wonata ɗi? An Abi Dharr, ƴettama Abi Dharr radiyallahu anhu, qala, wi, qila, wi'anaama li Rasulillahi, wonande Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo, ara'ayta, yeetii men, ar-rajulu, neɗɗo, alladhi o ya'malul amala, o golla golle, minal khayri, immorde ko moƴƴi, tawa naa fii ngo warri few, wa yahmaduhu nnas, kono yimɓe ɓen manta mo, alayhi, e dow ko golli kon, kala ka yaaruɗaa, hara a nanay hino wowle, a nanay hino wowle. Est-ce que haray ɗum ko yiingo kaa hinaa? Anndi ɗum ɗoo, ɗum ɗoo ko huunde nde yimɓe ɓen tuumata sikka ko yiingo ni. Qala, Nelaaɗo jaabi, tilka ajilu bushral mu'min. Ko ɗum ɗoo woni yaccaare welo welo gomɗinɗo ko Allah fodi mo kon ka aljanna. Ko tekkun mun kun non, ko siiñal mun on no woni arde. Rawahu Muslim. Ɓe maanaa ko anndingol en, ɗum wonaa yiingo, o heɓataa bakkaatu e ɗum. Ko welo welo ko o mari kon ka aljanna, Allah addani mo siiñal muuɗum on ka aduna ga, sabu ko yiinde makko moƴƴere wonaa wowleede kon kala ka o yaari. Ɗum nanndaa e yiingo, ɓattondiraa e yiingo few. Si a fiɓii ko fii Allah, ko neeɓaa wowleede waccee siiɗi, wowloyte France 24, waɗee ka internet, haray wonataa yiingo. Haray on innde maa ko lolli ɗon, fii maa waccaa, mantaa, townaa, haray ko welo welo mo marɗaa on ka aljanna, Allah ko siiñal humun addan maa ɗoo fii yaa anndu golle, njoddi golle maa ɗen no weli fii yaa tinno. Ko si tawi non a warrii ko fii yiingo, haray wonii yiingo. Yo Allah dandu en, amin. Wallahu a'la wa a'lam.